Ministériu Públiku husu tribunál aplika pena prizaun husi tinan 4 to'o tinan 16 ba arguidu na'in-10 ne'ebé envolve iha kazu tranzasaun osan ilegál millaun 32 ne'ebé halo transferénsia husi Singapura. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili segunda ne'e kontinua halo julgamentu ba kazu tranzasaun osan ilegál millaun 32 husi Singapura mai Timor-Leste, ne'ebé akontese iha tinan 2024. Kazu ne'e envolve husi arguidu na'in-10, kompostu husi sidadaun Nigéria na'in-rua, ne'ebé sai ona sidadaun Indonézia, ho inisiál USN SPD, sidadaun Indonézia na'in-rua ho inisiál DV MU, no arguidu timoroan na'in-neen ho inisiál FJFS, DSFF, AJFS, NFNP, FCCO no BFS. Ministériu Públiku akuza arguidu na'in-10 ne'e ho krime asosiasaun kriminoza, burla informátika no krime brankeamentu kapitál. Durante ne'e tribunál rona ona deklarasaun arguidu na'in-10 nian no iha segunda ne'e kontinua ba alegasaun Ministériu Públiku. Iha alegasaun Ministériu Públiku husu tribunál atu aplika pena prizaun tinan 16 ba arguidu ho inisiál USN, pena prizaun tinan 8 ba arguidu FJFS, pena prizaun tinan 5 ba arguidu AJFS, FCCO no NFNP, ba arguidu SPD no MU, pena prizaun tinan 12, no pena prizaun tinan 4 ba arguidu BFS. Enkuantu parte advogadu privadu no defensór públiku ne'ebé fó asisténsia ba arguidu na'in-10 la aseita ho alegasaun Ministériu Públiku nian ne'e, tanba konsidera katak elementu krime ne'ebé akuza ba arguidu sira la sufisiente. Nune'e advogadu privadu no defensór públiku husu tribunál atu tetu sirkunstánsia sira hotu ne'ebé iha, hodi fó medida ne'ebé proporsionál no adekuadu ba arguidu sira. Iha sala julgamentu hafoin rona alegasaun, arguidu na'in-10 hatudu sira-nia arrependimentu ba tribunál. Hafoin rona parte hotu, tribunál marka fali ba loron 31 fulan Jullu ne'e, hodi rona desizaun. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.